Yo^han 1594 pin sou. Nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. 20 zaang. Yesu nangh daaih aqv. Nzaangc jieqv naaiv. Beiv mangc Matv^taai 28 zaang da'yietv yiemc taux da'betv yiemc. Maako 16 zaang da'yietv yiemc da'betv yiemc. Lugaa 24 zaang da'yietv yiemc caux 12 yiemc daaih dongh deix waac gorngv. 20 zaang da'yietv yiemc. Wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, nziouv nyei lungh zungv maiv gaengh njang, Matv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa mingh wuov zouv buatc mbaeqc zouv-gaengh wuov kuaaiv la'bieiv tuix nqoi mi'aqv. Da'nyeic yiemc, Maa^li^yaa ziouc tiux mingh mbuox Simon Bide caux Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx. Ninh mbuo zorqv Ziouv ceix cuotv zouv mi'aqv. Yie mbuo yaac maiv hiuv duqv ninh mbuo dorh mingh an haaix. Bide caux wuov dauh sai-gorx ziouc mingh mangc. Ninh mbuo i dauh tiux mingh, mv baac wuov dauh sai-gorx tiux gauh siepv taux zouv ndaangc. Ninh ndoqv njiec ciepv mangc gu'nyuoz, buatc la'maah ndie yiem wuov, mv baac ninh maiv bieqc. Simon Bide nqa'haav taux baeng zaqc nyei bieqc zouv gu'nyuoz. Ninh buatc la'maah ndie an jienv wuov. Yaac buatc beu m'nqorngv wuov kuaaiv ndie njunc jienv an, njunc jienv ganh an norm dorngx, maiv caux la'maah ndie an. Taux ndaangc wuov dauh sai-gorx yaac gan jienv bieqc. Ninh buatc liuz yaac sienx. Ninh mbuo corc maiv mengh baeqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv Yesu. Oix zuqc daic mingh aengx nangh daaih wuov deix waac. Ninh mbuo i dauh sai-gorx ziouc nzuonx ninh mbuo nyei biauv mi'aqv. Yesu hinc bun Matv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa buatc. Beiv mangc Matv^taai 28 zaang da'juov, da'10 yiemc, Maako 16 zaang da'juov, 11 yiemc. 11 yiemc. Mv baac Maa^li^yaa souv jienv wuov zouv ga'hlen nyiemv, nyiemv jienv aengx ndoqv njiec mangc zouv gu'nyuoz. 12 yiemc. Buatc i dauh fin-mienh zuqv jienv lui-houx, lui-baeqc zueiz jienv zinh ndaangc Yesu nyei sei yiem wuov norm dorngx. Maaih dauh zueiz m'nqorngv wuov bung, maaih dauh zueiz zaux wuov bung. Faam yiemc. Fin-mienh naaic, Dorc aah! Meih zoux haaix nyungc nyiemv? Ninh dau, Ninh mbuo zorqv yie nyei Ziouv mingh mi'aqv. Dorh mingh an haaix yie yaac maiv hiuv. Maa^li^yaa gorngv liuz naaiv deix waac, ninh huin nzuonx, buatc Yesu souv jienv wuov ndau, mv baac liemh zeih hiuv duqv se Yesu. Yesu naaic, Dorc aah! Meih zoux haaix nyungc nyiemv? Meih lorz haaix nyungc, haaix dauh? Maa^li^yaa laaic Yesu zoux goux huingx nyei mienh, ziouc gorngv, Gorx aah! Se gorngv meih dorh ninh mingh an haaix, tov mbuox yie hiuv oc. Yie ziouc mingh zorqv ninh daaih. Yesu gorngv, Maa^li^yaa! Maa^li^yaa ziouc huin mingh longc Hipv^lu waac gorngv, Lapv^bi, Lapv^mbo^ni aah! Eix leiz se, Sai-Diex aah! Yesu gorngv mbuox ninh, Maiv dungx nanv yie, weic zuqc yie maiv gaengh faaux Zaangc Diex wuov. Meih nzuonx mingh mbuox yie nyei gorx-youz, yie oix faaux yie nyei Die wuov. Yie nyei Die yaac zoux meih mbuo nyei Die. Ninh yaac zoux yie nyei Tin-Hungh, yaac zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh. Makv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa ziouc mingh mbuox sai-gorx mbuo, Yie duqv buatc liuz Ziouv aqv. Ninh aengx gorngv dongh Yesu mbuox ninh gorngv wuov deix waac bun sai-gorx mbuo muangx. Nor dauh Yesu hinc cuotv daaih bun sai-gorx mbuo buatc. Beiv mangc Matv^taai 28 zaang 16 yiemc caux 20 yiemc, Maako 16 zaang 14 yiemc caux 18 yiemc, Lugaa 24 zaang 36 caux 49 yiemc. Daaih dongh deix waac gorngv, 19 yiemc, wuov hnoi se wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, nziemx-yaangh nyei ziangh hoc, sai-gorx mbuo gapv zunv wuov qaqv, wuov qongx biauv forv jienv gaengh, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh. Yesu daaih souv jienv ninh mbuo nyei mbu'ndongx, mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Yesu hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh bun ninh nyei buoz zoux ninh nyei, caux ninh nyei la'nyapv. Ninh mbuo mangc sai-gorx mbuo buatc liuz Ziouv, ninh mbuo ziouc za'gengh orn-lorqc haic aqv. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv meih mbuo mingh. 22. Gorngv liuz, Yesu huin hungx jienv ninh mbuo biomv qiex yaac gorngv, Meih mbuo zipv jienv Singx Lingh maah! 23. Se gorngv meih mbuo guangc haaix dauh nyei zuiz, wuov dauh nyei zuiz ziouc duqv guangc liuz aqv. Se gorngv meih mbuo maiv guangc haaix dauh nyei zuiz, wuov dauh nyei zuiz ziouc maiv duqv guangc. Yesu hinc bun Tomatv buatc. 24 yiemc. 12 dauh sai-gorx maaih dauh heuc Tomatv, dongh mienh heuc Sung Gu'nguaaz wuov dauh. Yesu daaih wuov zanc, Tomatv maiv caux ninh mbuo yiem. 25. Wuov deix sai-gorx ziouc mbuox ninh, Yie mbuo duqv buatc liuz Ziouv aqv. Tomatv dau ninh mbuo, Se gorngv yie maiv duqv buatc ninh nyei buoz nyei dingh hanh, yie nyei buoz-ndoqv maiv duqv coqv ninh nyei dingh kuotv, yie nyei buoz yaac maiv duqv nzuiz la'nyapv nyei cang-kuotv, yie zungv maiv sienx. 26. Nqa'haav yietc norm leiz-baaix, sai-gorx mbuo aengx gapv zunv yiem wuov norm biauv. Tomatv yaac caux jienv ninh mbuo yiem. Gaengh yaac borv jienv nyei. Yesu aengx daaih souv jienv ninh mbuo mbu'ndongx yaac gorngv, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Yesu ziouc mbuox Tomatv, Longc meih nyei buoz juonh hluo yie nyei buoz mangc gaax. Aengx sung meih nyei buoz nzueiz yie nyei la'nyapv nyei cang-kuotv maah! Maiv dungx hlungh hluotv, gunv sienx aqv. Tomatv gorngv, Yie nyei Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Yesu gorngv mbuox ninh, Weic zuqc meih nduqc, meih duqv buatc liuz yie, meih cingx daaih sienx. Maiv buatc jiex yie mv baac sienx yie wuov dauh gengh orn-lorqc haic. Singx Lingh weic haaix diuc bun Yo^han fiev naaiv buonv sou? 30. Yesu dorng jienv sai-gorx mbuo aengx zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc camv nyei, mv baac maiv duqv fiev njiec naaiv buonv sou. 31. Fiev jienv naaiv deix se weic bun meih mbuo sienx Yesu zoux Giduc, yaac zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Weic zuqc meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.